Тхьэщӏагъ мэзыжь жари щыӏэт, мы Губанискэ лъэныкъуэкӏэ. Мыбыкӏэ къакӏуэрт аби офицерыкъуэ, инэралыкъуэ яхьырти, лъагъуэ закъуэ фӏэкӏа щӏэмыхьэжу а мэзым, а лъагъуэ закъуэм къызыхуэщэхужым къищэхужырт, къызыхуэмыщэхужым къимыщэхужу икӏуадэрт. Иджы Къармэхьэблэ дэсащ Къэрэхъу фӏыцӏэ жари, Къэрэхъу Барты, Къэрэхъу Абыж и адэ Бартыбэч, Бартыбэч и адэ Къэрэхъу фӏыцӏэ. Модэ мо Урыскӏэ Бахъсэным инэрал Жамбэч жари Ислъэмей, Ислъэмейр Бахъсэным ипщэкӏэ щысыра. А тӏу пащтыхьым дей кӏуа. Пцӏы хэмылъу пэж. Пащтыхьым дей кӏуащ, иджы мыр дэ уэдгъэубыдынущ. Сэлэту сэлэт щий къыдэт жари, джыдэ яӏыгъыу сэлэт щий къыӏахщ. Мэзыр паупщӏ дахэуи, бензинрэ фадэгынэрэ тракӏэщ, мэзыр ягъэсри, сабий цӏыкӏу илъэситхум ит, илъэсипщӏым ит, мазищ фӏэкӏа мыхъуа сабий. Мащэм ирикӏутэщ аби, а Къэрэхъу фӏыцӏэмрэ инэрал Жамбэчымрэ ирагъэсыхьа мащэм. Сабий. Адэри щӏалэ фызкъэмышэ, фыз къэзыша, хэт кӏэсэу къахьщ, хэт икӏи яукӏри. Пащтыхьым зэ жиӏэр тӏэу жиӏэжыртэкъыми, сабийхэр зэригъэсар и жагъуэ хъури, тӏури инэрал ищӏауэ щытащ. Мис апхуэдэ залымыгъэ щыӏащ ипэкӏэ. Сабий бгъэсыну дауэ пщыхъурэ? Хэт? Хьэжрэт сабий, хьэжрэтыр къыщашхам щыгъуэ. Ара сабийхэр хьэжрэтым сабий цӏыкӏухэр игъэса нафӏэ иридзэри. Иджы ар а Къэрэхъу фӏыцӏэр кхъуэ фӏыцӏэу кхъэм къыщӏэжыжу ялъагъу, куэдэ ялъэгъуауэ жаӏэ, Къармэхьэблэ жаӏэ. Апхуэдэу щыта жаӏэ. Замыгъэпсэхуу урысыр къесауэ щыта. Иджы кърахум, кърахум, кърахуурэ арэзы иту къигъэтӏысщ урысри и кум ириубыдэри. Пащтыхьым къулыкъу иригъащӏэу щытакъым адыгэм ипэкӏэ.